Seta pini aso aphan ke pini dun korte. Dok kethek kere puji. Kachinine aphan kapachini. Ahok alam kethan aphansi kethek kere puji. Ilitum asar aphan asonsi kethek kere punai. Rat aphan kapachini lok si alangli akai chepadam non. Arnivang, komat alangliphan jangthu thai pike. Alangli apension atangka pensi pini gari motor abang itum aphan nangchodai laplo. He ajoine. Nangli neli ta pini jangthu thai pidun ma butha. Komane council pen nang itum aphan nangpilo ma labang. Alangli khei aphan kachinghon ajoine, longri aphan kachinghon ajoine, khei aphan amek kepaphrang ajoine ke alangli henlo. Pini arni majok ta itum aphan nangthan abang avelang. CM manlo, EM manlo, MP manlo, MLA manlo, minister man abang manlo. Ta pini labangso alam itum aphan nangthan abang avelang. Kejut si alam abangke non kevangji MAC election. Langpher pen tame APHLC chepahaidun mek nangji. Langpher pen. Lahai atum ke lake arjan chot. Oklang prai. Oklang prai lahai atum ke. Hala nangli hidi along ok tu sidam de chichini mati ho. Athak ke kadak pro pro mo ok sidet te ok avedet dilo tumi. Lahai henlo oklang prai pu lahai atum henlo. Hemprek alam ningje ahe lahai atum non. Hala Shillong Time pu along do mo neli lang do Facebook along neli share di labangso alam nang. APHLC sora keme lason itum dak klemsi nang pusi labangso alam hala dak Shillong alongsi labangso alam paklanglo newspaper alongsi. Non APHLC atum ta inglong aso aphan kapachingrum asai loksi klem. Inglong aso atum jok nangji. Inglong aso atum ta kaike rengdok rengdodok long nangji pusi non kachesong. Komane jongjung aphan ale kali. Ilitum asar ke IAS retire mane lo. Alangli anong nam ko-an nangtum chini ma? Retire pension atangka lakh isi ra ingkoi. Nangli khei aphan klem ke beda chok. Ahem top lun ta nangli ke choklo akai aphan ke. Nangli neliphan nangmatha chot mati. Laso abang nangli ning chibitha. Lahai songja ko atum komat ajoine pensi latum CM kemanlo, EM kemanlo. Nangli vote ipra ajoine pensi EM CM keman. Dak MLA ta manlo, EM ta dolo. Song keklem abang ta dolo. Seta pini laso lata neli ningje thule thot. Seta pini lahai ilitum anok katiki ta Karbi kali, inglong aso atum kali. Ha Bihar pen kevang, labangso dolong kekim, labangso irrigation a-gate kekim, alang pen kekim. Ha Bihari atum adi pini dim klong kepek. Lahenlo ma song keklem atum. Lahenlo ma itum. Itum EM si toy dona leke. Non ilitum arju sinang. Karbi atum non blanket non ron lipo ke non kangsam ron ma ron de bha. Ani silom ta ron den pi ke. Blanket ta kadam ko lo buthana atum chini di. Pe janglai ko lo buthana atum si puji, pe janglai buku. Kali butha. Pe janglai ke neli nam ver ni ta chini. Pharo isi ra phok kevek pe janglai ke. Itum pharo isi phok kevan ta chonam un-edetlo. Lana kiduk lo. Antai itum a-CM ke labangso development pensi doctorate ajakong, doctorate kelongdun. Kelongdun na labangso alam do-ik lang, ladet kalilang. Alangli longri kep kejor-der amat doctorate dak longdun sulok. Alangli non-tribal atum aphan Sixth Schedule attainment voter list ingthan nangji pu ingthan thedet ajoine doctorate chepalongdunlok. Ihut isi Rongbong Terang alangli tame Hemprek nangne pu 1967 along alangli ari dak do. Halabangso ta alangli ta award longdun tanglo. Netum ke Bor Okhom selam si pu amat Padma Shri Award longlo. Lahenlo, Hemprek nangne pu atum aphan ke Assam government ke kopilo nong kipi ke. Kemesen award ason pipo atum aning kepangsam pu he. He oi laphan ta suri phobak pinoi dojoi po pu. Lason dodo mati. Hala alangtum aphan ta lason thotsi kini kipulo. Ako alangli kaningje alam ta dolang. Songchong atum risim kachehodai ahut Guwahati. Ya songja pu atum chodi. Phurkimo along la dovekji. Khei aphan kachesong ke APHLC atum henlo pu. Mo arnisi nanglitum tame chiniji labangso alam. Ilitum asar ajoinelo pini. Rong asar ingtang nai komatlo kaningje abang do kepha to. Ihut isi ASDC along atum klemlo. Neli mate ASDC lo. Ta labangso rong asar pangtang nai. Sixth Schedule ateng pen itum longle phelang cherai nai komatlo nangthan abang do kepha to. Labangso alam kaningje kangke Ru Semson Sing Ingti akai ho cholo. Halaso akai pen non ilitum asar J I Kathar helo kangtung do. La neli council an chari-et seta pini labangso alam ningje hai abang ave. A CM nangchot ta Karbi, MLA nangchot ta Karbi, nangkeman ta. MP nangkeman ta Karbi, EM nangkeman ta Karbi. Ta Karbi akhei atum bang ko-anlo pini oreng kelongdun. Labangso alam ningje hai abang dolo mati. Langpher along abangke Tiwa atum do. Seta labangso Songjapo atum pini la-an keche aso Bihar pen kevang keche aso nangpleng, nangplengset anta lamthe seta ningje hai he pu. Anta khei aphansi itum kachesonglo. Khei aphansi karjaplo pu. Kopi akhei aphan karjap si lahai alam ningje hai abang avedetlo. Lahailo ma khei aphan kachesong atum. La-an ilitum alongri la-an keme nok non ke-ong. Komatlo katiki gente. Komat longlelo lahai. Labangso alam nangtum TV thalang perarar atum. Pini 500 ajoine, 500 ajoine pen jongsi nangli vote pak jokdet. Non election aphan atum kodunlipo. Nephan nangpahai noi pu. Nangli pahaidet te kopi nangliphan nangpipo gente. Nangliphan sakuri nangpiji ajakong anta ave latum. Itum lahai atum aphan pahai hilang ma. Laso abang itum ning chibi nangji non. La-an kesung lo itum along. Non itum along sang kachonamji ajakong anta ave chut jat amlo. Mohela atum asar ta ningje. Hala Manja aphrang ke Karbi Langpi Dihangji. Non kiram thu ke Assam Gramin Vikas pu. Komatlo kechokche gente lahai. APHLC pen ke labangso amen la longle pu ta nelitum chesonglo. Seta Karbi Anglong arat atum labangso amen lar nangne pu inut ta si nangchebidun hai he. Lahai Songjapo atum si nangchebidun hailo ma. Komatne CM aphan pu hailo ma latum. Je labangso amen palar longri pu ningje hailo ma latum. Lahailo ma khei Songjapo kipu atum. Pini arni majok ta ningje hai abang le lahailo. APHLC pen akaprek komatsi kaningje hai abang ma Karbi Anglong atok anor jam ta lason alam ningje hai abang le. Seta non neli arju sinang alangliphan. Abe chepangtang her, chepangtang her. Lam kaningje, labangso alam abang neli alangtum aphan arju ingtunglo non. Labangso amei pen alangtum aphan. Kopi akhei aphan keklemlo. Nangli la-an kaphere pute nangli khei asongja pu nangli chipuri halaso. Kopi akhei amen en pensi, Hemprek amen en pensi rat aphan kachongthui. Labang ke ington melo nanglitum non. Lapen Hemprek la nanglitum ningjeri. Rat aphan kachongthui asai nanglitum klemri. Nelitum APHLC aphan, nelitum keklem kedam along nangtum nangpasiksak dunri. Nangtum klemdet, klemthek, pachundet pu asonte nelitum dak pini Langpher along mei nangdoji ta alam asi avedetji pulo. Non nelitum Hemprek kelongji ke heloving alamlo. Council along ajakong anta itum avedetlo. Nangli sakuri chohangdunji ta ajakong ave. Kombol pak kachinamdunji ajakong anta ave. Oso aphan school mesen kachetoidunji ajakong anta ave thudetlo non. Pulotangte itum labangso ningkan 12 APHLC atum ke kaiketa khei aphansi kaiketa chesongverji lapen arjap keverji. Lasi ladak Langpher along asongjapo atum song along keklem, risim kangtang along keklem atum aphan neli isi pachini kangtung lahenlo. Nanglitum ningkan 12, ningkan 25 habit dapdet, damdet pen Hemprek ajoine, longri ajoine, khei ajoine si nangtum kedamlo. Seta nangtum pini keche aso aphan parep nangji, keche aso aphan patta ingthan nangji, keche aso aphan voter joklongle pu nangtum klem haihedet, kopi akhei aphan karjaplo labang neli alangtum aphan arju ingtung dak. Asongjapo atum aphan Pini dak keche aso atum dak longle nangthek. Labangso alam nangtum chesong hailo ma? Lahai asong japo atum ihut isi rat aphan kepasung, khei aphan kepasung, rong arat aphan kepasung, lahai asong japo pini chesong hailo ma? Pini kachesong hai ke amena Serang hoi ajoine si pini alangtum dui joilo kente. Konat hemprek lang non atum? Hemprek alam ningje hailo ma non atum? Lahelo itum rat nangkachongthui, rat aphan nangkachongthui asong japo ke lahai teman si itum pu hai nai. Alangli ta non monit lo. Karbi Anglong along kedo keche aso atum amen ingthan nangpo. La ingthan petlo pulote ilitum kelong nangji voreng avarsai sakori sitame itum methang chedor phlupo. Contract keklem sitame non Karbi atum si klemchotpo. Sitame non ke halatum voter ID ke dokok pen ajok halatum alongsi ajakong dokok atong lo non ta. Lasi laso apot le than pen lote hala angtan pen kevang atum abangke refugee asonsi nangmanpo, mandetpo. La electoral roll, voter ID le kethan lote halatum abangke refugee asonsi nangmandetpo. Pangbar dam amen, ilitum kecholongle Mumbai ko-an ke-onglo Karbi atum. Ha Chennai, Bangalore, Delhi, Mumbai alongsi ilitum chongdat damji. Dak Karbi Anglong along ke choreng along sai ta avelo, kecho mo avelo, apotsi itum ha angtan le chongdat dam nang apotsi. Penang an a-Karbi riso ejang atum abangke haladak chongdat damlo. Ye, elongle, ilitum akhei kacherai nangji alamsi, akamsi, ilitum politics keklem. Politics puke election keklem chot le politics pu kali. La politics non kecheng ahut amatsi nangthanpo. Politics pu, kopi apotsi politics pu pu, ladak akitap along tok dolo. Politics puke monit atum akhei lapen alongle kacherai lapen kemeji aphan akam keklem. Kopine sungkrung ante labangso akam kapechokdet, kapechundet akam keklem. Lahelo politics. Lasi politics ke election along dunde pin, election chedan dunde pin atum sita politics ke klemlo, ba dolo, rong angbong. Emethang methang arong, rong hala amekar atum anta, rong mesen nangji pu klemdun, kachingki kachingvaidun. La-an ante politics aiselo. Lapen hala rong angbong ke political a-leader ke rong asar helo. Lake jong hele rong asar atum politics klemkle pu ta hedi. Lake kachinine apotsi alanglitum kaningjelo lake. Rong asar atum ke politics apotsi rong asar keman-ilo. Dak kitap along ketok. Itum monit atum anke politics alongsi dolo. Dak akethepi amonit si toklo, Aristotle pu. Ha ningkan 3000 aphrang si toklo. Greek atum, Athens asor, Greek amonit atum toklo, thekpik atum. Monit atum anke politics alongsi dolo. Athema monit atum ke hamphang along, mane society along, homaj alongsi do kaita. Inutvet dojoi konane dodamjoi khangjang puke vive. Hala dodamjoi khangjang atum ke aphu henodak atum ta cheplang. Lason atum ke lake monit ason kalidet. Lasi monit pulote lake hamphang along society alongsi doji. Lasi ladak pulo monit atum anke hamphang alongsi do-etlo lake. Dodrok kali kemene seta alangliphan nangkoklo, ba alangli ta hala hamphang rong akaprek adon kaprek atum aphan la nangkoklo. Lasi alangli ta politics klemlo. Politics alongsi dolo. Lapen dak pulo, komatne jongsi neke politics along ave, neke inutvet si doji pulo tangte, lapen dokok pulo tangte, alangli ke Arnam kalite, alangli ke jontu api pu dak ketok. Jontu api kalite Arnam. Anke ilitum chinilo, ilitum abangphutin ta Arnam kali. Jontu api ta kali. Ilitum monit, lapusi ilitum politics alongsi dolo. Lake politics alam. Lake college kaporhe atum an ke political science porhe lote longpo lake. Lapen ako election. Ilitum an pulo election le ko policy lo lake election. Election pulote ilitum kaita ningjeverlo jokta. Ilitum kamatha ke Karbi atum ke ba inglong arat atum Karbi chot kali, inglong arat atum ajahak ke kachinine atum. Election pulote isi a, kopulo ho, isi arong aje. Isi rong aje, festival pusi kitit. Isi arong aje pusi kitit. Laso ahut ke thap-ok chodun longpo, poisa chohangdun longpo, pang-e longpo, gari pen dun pen, pang-e peme peme pen, hangdunjo, hangdunjo longpo, hala leader atum aphan poisa chohangdun longpo, lahelo politics, jadi, election pusi itum kitit. Seta la election pu, law relating to election. Dak pulo, election puke lake akemenei amonit aphan kangvaiji aphan kachingvai. Chingvaisi akemenei ketoidun ha council along. Ilitum alat lake member pulo Ingraji alam pen ke. Assamese ke hodoisyo pulo. Itum hodoisyo, member, abangphu, Karbi atum abangphu. Itum kachetoidun ha council along. Council along ketoidunlo pi apotlo? Hadak pi pangnidun lun nangji pu ma? Ba gari akeme pardondun nang pu ma? Mate haladak pamek-idun nang pu ma? Kali. Haladak assembly along ilitum chininedet apot, ilitum a-MLA atum hadak mek-idunlo. Di, jok ta chinilo. Lapen ha parliament along ta ilitum MP atum ta mek-idunlo. Di, athema ilitum ingvai thekthedetlo. Chininedetlo. Athema ilitum hala kangvai ahut ta phak-ok kecho akam pini ni akam si itum klem un rong ke di. Anke phak-ok chopik choling choling lote anerlo, anerlo si, anerlo ason na itum chopemit hai di. Anke ingni lun hai mek-i ma mek-i-e. Lasi ilitum MP, MLA atum ta mek-idun rong de chilo. Athema election ahut pensi itum ok kecholok, poisa kachohanglok pensi eklem kente. Lasi hadak ta mek-idunlo. Akam avelo. Athik thekte ilitum aphan poisa chohangdunlo mene, hadak ta lapu ye. Lasonsi itum klem. Seta ilitum politics, election ke la kali. Akemenei amonit aphan ingvaisi ilitum alat ha council along lam kapachedandunji aphan, kapachetorkodunji aphan lake chokche di. Pu hedi, lason kali ne Karbi Anglong hai la si klem nangji, ili lason si klem nangji ho. Kaningjedunji aphan. Assembly along ta, parliament along ta, kaningjedunji aphansi ilitum kangvai. Laso akangvai helo election pulo. Accha, anke. Pirthe ke keklem aling seta hedi, jat akam le klemji pu seta aron dopetlo, aron do. Dei, lake forest, thengpi thengphrang, forest a-law lo labang ke. Lake the Assam Forest Law. Forest law lo labang ke. Labang ke longle policy a-law labang ke. Longle kosonsi kepinei ma la, longle a-law abang ta kalilang, longle a-law, a-rule abang. Koposonsi longle kapangjok nangji ma, ba ke-en nangji ma, kabyohar nangji ma, labang. Laso longle abang a-law lo. Labang ke society an ka-register ji aphan a-law labang ke. Jat society ta register nangji pulote labangso a-law lo. Lapen longle, ade, adhi kipi, paikas kipi alongle a-law lake tenancy, Assam Tenancy Act. Lapen ke, labang ke panchayat a-law. Panchayat atum arong labang ke. Labang ke pilo ma, la ration card. Ration card pen fair price shop pu hedi, sulabh mulya dukan pu he. Ador kang-ar pen sang, seni, kerosene lapen ason ason kejorji, dukan kebiji aron labang ke. Lake Assam, kali, the National Food Security Act pu labang ke, 2013. Labang ke, lapen hala Fair price shop kebi ta koson koson loma. Komatne jongsi akaheno klemdet ante la bostu kejor anta, kejor ma, kapedo, kheti keklem, la anta Essential Commodities Act pu la lake. Lake nelitum DC atum ke laheihui anta klem long, klem nanglaplo. La abang ke an ke. Labang ke itum adet kekimji aron, labang ke Sixth Schedule. Lake ilitum adet so kekimji aron. Karbi Anglong, Dima Hasao, Khasi, Garo, Mizo Hills, lapen ke Jaintia Hills, lapen Hmar, mane ne atum adet aso kekimji aron lake Sixth Schedule. Lapen India adet thepo kekimji aron ke lake Constitution of India. Adet thepo kekimji aron lahelo. Non ke ilitum pubomlo. Nelitum aphan pulo la APHLC atum bai kethekthe ta, pu ajahak atum ke. Election aphrang si ningje ak ak det. Election aphrang ningjejedet nangji bang amen thanji pusita. Bang amen na thanji pusita election aphrang ningjejedet nangji. Election chepehaidet tha, anle thanjidet tha non, pu hadi. Para ningkan 70 lo. Lason keklem. Di ningkan 70 lo lason keklem. Amat inut amen ta than thekthedet angjang. Kethan thekji kali. Itum patta longle, longle anta bang aphan chipi tu lap kangjang. Anke non abang ke than un-elo komarli. Un-e ke than tu, than un-elo komarli bang dopiklo ke. Bang ron nangthurphluji pu body pu. Ana nangtum kachalak pusi kachitim ke ante, ningkan 70. Di chalakpik pusi kachipu. Ante non ke un-e pu thuronglo. Non ke un mechot, un muchot pu komarli pusi pu nangji le. Jongsi nangtum reset pensi keklemlo, aron pensi keklemlo puson. Nelitum jongsi la bang amen ta than me, lapen Sixth Schedule ateng pen bang amen, keche atum amen than me, keche atum amen pon, electoral voter list along pen than me pu nelitum APHLC atum ningjeji asonte rat aso chiniji ma. Lason aron ta do chalo komarli pu ningje chini thekji ma. Thekthe lake jok ta chinine. Kethan ke hedi lam kethe lasi. Non hala kethan a cinema nanglitum neli ke cinema lang-o-e, seta nanglitum lang tame amen ta ning nangchipidun tame YouTube along do. Isi abang ke Shudra to Khalsa. Non mata ke hala mobile phone along type phlep phlep lote theklongji. Shudra to Khalsa. Hala dak do. La Sikh atum hedi. Kopusonsi Sikh kacheplang-i ma. Halatum aphan bamun atum lang un-e bere titi. Kelang un-e pilo, lam thandet titi. Lam thanpo monit atum aphan peredet titi. Apot pere nangne pu bamun atum abang kipu. Amat la kapere atum aphan abangke ade rotpet, rotpet. Dak hala Manusmriti pu along do. Lam than varet, akeme alam a kapere. Amat hala dak kapeklang. Tesri Azadi pu along kapeklang. Ram aphan hang damlo. Inut amonit rat atum aphan lam than varet. Kapethek akam klem varet, kapachini akam klem varet. Lasi bamun abang report damlo. Jo, bang ante hala bamun kethe aphan report damlo. Jo, bang ante laso amonit ke lam than varet. Amatsi Ram aphan ta pulo, Ram ta dunlo. Konatlo? Oh, amatsi dunlo, amat hadak lam kethan. Lasi hala lam kethan abang pulo, hala ke akur kangdei abang. Akur kangdei mane ilitum ason, Adivasi amonit lo, Adivasi mane India angbong aphrang pen ta kedover atum, halatumsi aphansi Adivasi pu. Adivasi ke monit ajat kali dei lake, monit akhei amen kali lake. Monit lo, monit ajat lo, seta akhei amen kali Adivasi puke. Adivasi puke aphrang pen kedobom atum pu dei. Ante bamun atum aphrang pen kedobom atum kali, latum non aphisi kevang. La amatsi Ram aphan hang damlo. Amat Ram ta arjulo, ahok ma nang lam than ma. Than sa. Hala thanlo. Than. Hala Adivasi amonit abang. Kopi pilo kethan. Ne lason son akeme alamsi kethan sa. Son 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 si ne kethan. Si chok nangne, chetheng nangne, kopi ne si ne kethan. Amat Pijoi lo nangthan ma. Sir, akimi alam kethan me ke, pu amat ram abang atorwal chesan thut mat chut bo. Hala cinema along duk lagi. Nanglitum lang-ot. Lapen isi ke Joy Bhim pu bodi. Joy Bhim ma lake cinema binong labang chenek, kacheplangvek alam labang ke. Aphrang cheplangveklo. 1996 aningkan si labangso alam cheplangveklo. Labangso alam. Lake advocate si keklem lake. Non nelitum keklem asonlo. Arong arong damsi kagos pen, kitap pen peklanglo. Alangli ta advocate ta. Lasi monit atum, tribal atum aphan pejokdunlo. Lasonsi keklem alangli ke. Joy Bhim pu abang ke. Lasi haladak ta hedi, neli alam kapeli dam-i the pilo ma, je kethan. Kethan abang aphi te chinine detji ke ante. Ilitum osomar atum aphan lam than thekdet tha. Angno ethe ta ningjejedet tha. Alanglitum Karbi alam ta thekthedetji ke di. Thanthedet lote, thekthedetji. Ilitum chot kali, vo atum ta, atar along, hala aso atum aphan, kangjar ta kethan than ke di. Nanglitum langdun tha batai si ba, langdun lor tha bo cherok atum, hala da. Hala api atum pu ingjar piji adung arai. Anke hala asomar atum ta, kangjardunji aphan bor-iji titi ke ante di. Lasi monit atum ke chethan nangji. Lake than helo akam kethenei. Kapachini. Nelitum ke kapachini akam lok si keklem. Lasi ladak pulo, ladak pulo ilitum aphan longle, Sixth Schedule pen ilitum adet nangkimpidetlo. Lapen nang haladak Sixth Schedule kaselam ahut. La kaselamvek atum ketokvek abang. Ketokvek abang la Reverend J.J.M. Nichols Roy. Lapen ke Reverend J.J.M. Nichols Roy. Lahelo jo, Reverend J.J.M. Nichols Roy. Ketok, Sixth Schedule ketok abang lo, la Khasi amonit. Lapen ke lapu abang ke lake Doctor Bhimrao Ambedkar pulo lake, bhari thekpik amonit lake. Ha, London pensi kepass, laso amonit kepass, doctorate kepass, adothukpik angjang. Subject isi kali, subject throkkep pu mayo, laso amonit doctor kepass. Ko-an thu abang. Lasi ilitum a Sixth Schedule dovek nangji pulo. Lake India aphrang pen lake dover akhei lo, Mahar pu akhei. Lasi bamun atum laphan hijimpik. Hijimpik apotsi langhut along, langtuk along, lang jundam longle latum, la Mahar akhei. Lang jundam longle batai si amat, hala ta akur kangtui atumsi ijun nangji pulo, amat alanglitum chelangper amat alanglitum jundamde. Jundamde amat alanglitum aphan bamun atum vangpak amat arong me kekei kadokave. Lake a cinema along dode lake. Nangtum Bhimrao Ambedkar a cinema along nangtum langlote theklongpo. Ilitum aphrang pen ta dover nangji. Ilitum aphrang atengsi do nangji pusi ilitum aphan la Sixth Schedule nangpilo. Non ilitum aphan mo pen ta itum pubomlo, arjubomlo. Laso alangroi amen Jamuna pu bodi. Jamuna. Ajahak atum pulo Jamuna pu kali, lake Chomna pu. Chomna pu Karbi alam pen kopine a-ortho doma, a-meaning doma? Chomna pu. Ha? Ave di? Ha? Karbi atum a-ortho ave di, a-meaning ave Chomna pu ke. Thangta ave. Lake abinong ke Jamuna pu apotsi itum Karbi atum kipudun thekthe si Chomna pu puchot ana. Ante Jamuna ke ha UP si do lake, neli ta damlo. Alangroi ha UP si do lake. Neli alangroi ta kap longlo Telong pen. Neli haladak election duty keklem dam ahut. Ning chiklo jongthom bak do hadak neli klem dam. Kedo dam. UP along. Lapen ke Bihar along. Dada la Chomna abang ke, Jamuna abang ke, Chomna abang ke, lake UP si do. Non, ilitum a-ostitto, ilitum a-identity, ilitum angthek kapaveji ke kopilo nangkeklem? Sixth Schedule abang ke pulo nangtum angthek do nangji pulo. Non kapaveji akam keklem abang ke langroi amen ta latha. Di, neli kachini ateng ke lake Longlin pu boyo, langroi amen ke. Longlin alangroi. Di, nanglarpi pha. Komantu lo ne kelar, ilitum angten kipudun thekthe. Amat itum ke Yamuna pu do na. Yamuna pu ke pu loge loge anke Bihari atum do menon de lage. Bihari atum adet ke Yamuna alangroi kum pethe ke. Neli matha damlo, Bihari UP atum ke. Ilitum lahelo, kachere nangji adim. Jirso jirso pensi ilitum adet kachepivir. Alangroi mo pen ta pulo, kakhoros laso a-irrigation kaselam an ke council apoisa pensi selam laplo. Alang ke-en atum abang ke ha Hojai district, hadaksi alang ke-en. Hadaksi bang irrigation akam keklem. Anke non ilitum labangso, non ilitum ante labangso akevir anatthu pen kachepejokji pulo tangte kopi ahutsi klem nangji? Ilitum election ahutsi klem nangji. Lasi non kevang a-election abang ke ilitum matha nangji, ilitum adet kacherai abang labang ke. Development nangji, seta development pu amat ilitum develop ke kali thudet. Nangpachobei chot. Jongsi development lo, ilitum jongsi develop lo pu asonte, kopi aphansi development pu ke pu? Monit atum ajakong kapedo lasi development pu ke pu. Monit atum ahem ahem, ahem ahum tin aphan ajakong pedo. Kopi ajakong lo? Ahem kachikimji, amethang si kachikimji ajakong apedo. Lapen amethang si blanket kachenamji ajakong kapedo. Amethang si musuri kachenamji ajakong kapedo. Lapen amethang si dovai kachenamji aphan poisa kachepelong un, lahelo ajakong pulo. Non ke ilitum development pubomlo, abinong ke ilitum aphan piduk muchot si klemlo. Mohet ta ningje. Bang han akaprek akhei dunge bang chenam un. Lapen lake namdam a-blanket ta komatlo nangsupply thu. Lata ilitum amonit atum kali. Bang nangsupply thu ke ha bang contractor keche atum. Abe halatum ko-an arit, ko-an ador pen lo kenamdam. Ilitum chinidunde la. Bang ko-an anila, ilitum aphan nangkeron ke. Kardom, itum pherangke atum aphan kardom pilo alanglitum. Chepiduk si netum APHLC a-meeting do aling ta alanglitum nangdunverlo. Lapen netum alam pachethangverlo pusi nanglitum kadokave aphan ta kardom pilo. Netum APHLC pini dak Langpher MAC a-constituency along dak la neli ke Longlit aroi pusi puji, Longlit aroi a-irrigation dam along meeting dolo. Labangso non kevangji a-MAC election ke non ephong phong ke pulo netum dak kepu, det kacherai lapen khei kacherai aphansi ilitum election vote pinangji. Lapen ke la longri kep nelitum haidet lote, nelitum ke non kedobom a-BJP ba Congress ai pusita ba kaprek a-party pusita netum lake langle. Netum kelangji ke inglong aso ma, inglong aso kalidet ma, lasi langji. Karbi detpo abang ta kali. Inglong aso ma, inglong aso kalidet ma. La inglong aso pulote netum voter list along ta amen thap lappo. Voter longle kenangji atum aphan an ke patta ta pi lappo. Lapen ke sakori kedo-an seta un-an ke la kedo-an angbong ke la inglong aso atum aphansi pi lappo. Lapen la non kechokche pen kipitang atum aphan an ta netum ka-cancel ya.